Pamiarsa, Ketua Perhimpunan Rumah Sakit Indonesia Provinsi Bali, Persibali, IGAN Anom maosang, pawewehan tempat tidur isolasi wiadin ICU ring rumah sakit majeng pasien COVID-19 sampun kadabdabin pinih becik, pinaka usaha nampenin panincapan kasus COVID-19. Pawewehan kasus COVID-19 ring dura Bali ngawinang pidabdab sane kasiagang ring Bali patut katincapang malih, utamannyane ring genah ngranjing Bali. Ketua Persi Provinsi Bali maosang, makasami rumah sakit rujukan COVID-19 ring Bali kajantenang sampun sayaga. Sajeroning pidabdab sarana kamar, oksigen miwah tenaga medis sampun karambah becik mangda sida digelis ngwantu ayahan majeng pasien. Pét pradé kasus COVID-19 sayan nincap punika sangkaning kakirangan genah isolasi, SDM miwah mawatesnyane piranti kesehatan. Sajeroning nambakin pikobet inucap, paiketan dane taler sampun nyiagayang makudang-kudang pamargi, luiring nyiagayang rumah sakit khusus, tur maprakanti sareng Diskes Bali, mangda makasami sida katampenin becik. Kasus mulai meningkat. Ya. Bahkan adanya sudah masuk varian baru, B1617 dari varian Delta. Nah, itu tentu mengkhawatirkan kita juga di Bali karena, apa, lalu lintas Bali Jawa dekat sekali. Jadi untuk itu kita sudah bersiap. Bahkan kita di Bali sudah merapatkan barisan bagaimana kesiapan rumah sakit menghadapi lonjakan kasus COVID-19 ini. Oke. Jadi kita sudah ada toolnya, ada penilaiannya. Itu hampir 90% sudah siap. Jadi itu, namun demikian ya, kasus terus merangkak, tentu bor kita juga terus meningkat, Pak Man. Nggih, nggih, nggih. Jadi antara kami saya bacakan antara 3 bulan akhir Juni sudah 43. 43. Hampir empat untuk isolasi dan 48 untuk ruang ICU. Ini meningkat sudah, seluruh Bali. Itu di akhir Juni. Ring kahanan kaon sakadi mangkin samian angga mangda saling nincapang rasa urati pantaraning krama. Pemerintah, swasta miwah krama patut masikian nglaksanayang amongan soang-soang malarapan nglaksanayang prokes antuk disiplin. Putu Ratna, Bali TV.